بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Нилъеца жакъа бицине бокьана лъоцал суралъул Исрафил малаикас, гӀалайгьиссаламас, пузе бугеб. Гьеб сур гьуйги букӀине буго БетӀергьан Аллагьасе дуниял биххизе бокьараб мехаца. Исрафил гӀалайгьиссаламасе амру гьабизе буго БетӀергьан Аллагьас гьеб сур пуйилан абун. Гьебги лъарилелде абун йиги зурма гӀадаб жо, зурмаялъул гӀадаб формалда бугеб пулебха. Амма жиб кутакалда жиб кӀудияб, жиндир гӀеблъи бугеб зобалазулги ракьазулгӀанасебха. ГьедигӀанги жиб кӀудияб. Гьеб пузе буго БетӀергьан Аллагьас амру гьабураб мехаца Исрафил малаикас, ва пуйги халалъизе буго, халат гьабизе буго гьес пуй халалъул. Гьеб рагӀараб мехаца халкъалда, Аллагьас бижарабщинаб махлукъаталда гъол рихха-хочун лъугьине руго, щиб гьабулеб лъаларого. Щияб къойил гъолъул гъоб гьаракьалъ, гъоб суралъул гьаракьалъ, гъоб хӀинкъи цӀикӀкӀинабула, цӀикӀкӀинабула вукӀине вугила гъосул пураб мехаца. ХӀатта гӀадамал цо гӀабдалал чагӀи гӀадинха, жидеца щиб гьабулебги лъаларогун лъугьине ругила гӀадамал. Рохьоса гӀалхул хӀайванал гъоб хӀинкъун журазе ругила гӀадамалго, щиб гьабулебги лъаларогун холги журазе ругила. Гьеб, гьеле бугила гьеб, гъодилан гъоб сур пуй халалъараб мехаца, къойдаса къоялъул хӀинкъи цӀикӀкӀунараб мехаца гъоб щиб гьабулеб лъаларогун гӀадамал хутӀараб мех, хахулабги лъимер эбелалъ рехун тезе бугила, жинда щиб гьабулеб лъаларогунха. Гъобго къинай чӀужугӀадамалъул выкидыш ккезе бугила, лъималазул бетӀер хъахӀлъизе бугила. Гьеле гьеб гьаракьалъ. Аллагьас Къуръаналда абуго, بسم الله الرحمن الرحيم, гьелъул хӀакъалъулъ: «وترى الناس سكارى وما هم بسكارى ولكن عذاب الله شديد». Дуда бихьизе буго, я МухӀаммад авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гӀадамал мехтарал чагӀи гӀадилан. Гъоб хӀинкъиялъул гучалъ, гъолъул гьаракьалъул. «وما هم بسكارى». Цо гьекъолеб жоги гьекъон, гӀакълу хисараб жоги гьекъон мехтарал чагӀи гурила. «ولكن عذاب الله شديد». Аллагьасул гӀазаб кутакаб гучаб бугила, гъолъухъа хӀинкъун, гъолъухъ хӀинкъи цӀикӀкӀарав чагӀи ругила, рихха-хочарав чагӀи ругила. Гьанчи хобон ругел хваралха, гьеб сур пулеб мехаца дуниялда чӀаго гьечӀел гӀадамал. Гьеб сур пуялъул гьаракь чӀвай гьезда рагӀине гьечӀила, лъазе гьечӀила, чувствовать гьабизе гьечӀила. Хобалда жанир ругел гӀадамалдаха. Гьанчи гьелеб тӀоцебесеб сурги пун хадуб БетӀергьан Аллагьасе чӀагоялщинал хвезаризе бокьараб мехаца Исрафил малаикасде, гӀалайгьиссаламасде, БетӀергьан Аллагьас цоги амру гьабизе буго, кӀиабилебги пузе буго. ТӀоцебесеб букӀана гъоб хӀинкъиялъе пулеб сур Исрафил малаикас. Гьанчи кӀиабилеб кинавниги чӀаго чагӀи хвезаризе бокьараб мехаца амру гьабизе буго гьес Исрафиласде, пузе буго кӀиабилебги сур, гьаб ракьалда тӀад вугевщинаб чӀаго вукӀанщинаб хвезе буго. Хобонер чӀаго рукӀарал, хобалда жанир чӀаго рукӀаралха. Аварагзаби цоги-цогиял. Гъол лъалодаса ине руго, гьеб кӀиабилеб сур пураб мехацаха. Малаикзабиги хвезе руго. Ракьалда тӀад ругеб кинабго жо хвезе буго, хадуб малаикзабиги хвезе руго, гьел малаикзабалъаги хутӀизе гьечӀо гӀарш баччун ругел малаикзабиги, чӀахӀиял малаикзаби хутӀизегӀан, чӀахӀиял малаикзаби Жибрил, Микаил, Исрафил, ГӀизраилха. Гьев ункъавго малаик хутӀизегӀан. Хадуб БетӀергьан Аллагьас абизе бугила ГӀизраил малаикасде, гьаб жиндир махлукъаталъул щивила хутӀараб нахъе, БетӀергьан Аллагьас гъосаса лъикӀ гъоб лъала букӀаниги цӀехолила Аллагьас гъосде. ГӀизраилас абулила, я БетӀергьанила, мун вугила чӀагояв, холарев, жинде лъугӀел гьечӀоха. ХутӀанила Жабраилги Микаилги, гӀарш баччарал малаикзабиги, живги хутӀанила. БетӀергьан Аллагьас гьеб мехаца амру гьабула гӀаршалде, гӀаршалде амруги гьабун, гъоб сур Исрафиласул кодоб букӀараб. Гъоб гӀаршалъ босулила Исрафил малаикасухъа, гъоб сурха. Хадуб БетӀергьан Аллагьас амру гьабулила ГӀизраил малаикасде, гьел гъол хутӀарал малаикзабазулги рухӀал русе. Хадуб цӀехолила Аллагьас гъосде, щив хутӀарав жиндир махлукъаталъул чӀагоха. ГӀизраилас абулила, мун вуго, БетӀергьан Аллагь, чӀагояв, нахъе хутӀулев, жинде хвел гьечӀев, дур загӀипав лагъ хутӀанила. Малакул мавт, ай ГӀизраил, гьав жо вугоха. Гьебмехалъ БетӀергьан Аллагьас абулила, я малакал мавт, дуда жиндир рагӀи рагӀинчӀищила. Жинца абулеб аят рагӀинчӀищила, бисмиллагьир рахӀманир рахӀим, «Куллу нафсин заикъатул мавт». Кинабниги нафсалъ чӀамизе буго хвел. Мун хва, абулила Аллагьас гъосде, холила. Ну, цоги риваят буго, цо дагьаб загӀипаб риваят. Гьалда бицунебго, гьаб риваяталда БетӀергьан Аллагьас амру гьабулила жиндего гъосде, ГӀизраиласда, жиндирго рухӀ бахъизе. Ва башвалила ГӀизраилас жиндирго рухӀ бахъизе, цӀазе, гьабулила гъос гьаракь унтиялъха. Кинабниги халкъ чӀаго букӀараб ани, гъосул гьаракь рагӀиналдаса хвеланила гъуцӀидаса. Гъосги абулила, жинда лъан букӀараб ани, гьаб рухӀ бахъиялъул гьадинаб гучаб кьогӀлъи унти букӀин, жинца муъминзабазул рухӀ бахъулеб мехалъ дагьавги жив гурхӀел бугев вукӀинаан, абулила гъос. Хадув гьавги хола, халкъалъул щибниги жо хутӀуларо нахъе, рухӀ бугебщинаб жо хутӀуларо, гьаб кӀиабилеб сур гьураб мехалъха. Гьебмехалъ БетӀергьан Аллагьас абула гьаб дуниялалдехун: «Я гьаб гӀодобегӀанасеб дуниялила кирила ругел ханзаби, дуниялда тӀад рукӀарал, кирила ругел ханзабазул лъимал, кирила ругел гъол гӀадамазе зулму гьабула рукӀарал чагӀи, гъозул лъимал кирила ругел, жиндир ризкъи кванала рукӀарал кирила ругел, жинде лагълъиги гьабула рукӀинчӀел?» ЦӀехола, жаваб данде гъосие кьезе, БетӀергьан Аллагьас кьезе щибниги жо чӀаго хутӀун гьечӀелъул. БетӀергьан Аллагьас жинцаго Къуръаналда аят гьелъие жаваб кьола, бисмиллагьир рахӀманир рахӀим: «Лиманил мулкул явм?» Жакъа ханлъи лъиейила? БетӀергьан Аллагьас абулеб жаваб щибниги Аллагьасе данде гьабуларелъулха, жинцаго жавабги Къуръаналда кьола: «Лиллагьил вахӀидил къагьгьар», БетӀергьан Аллагьасе буго ханлъи, букӀинеги букӀана, кидаго бугезеги буго. Гьанчи гьале гьаб кӀиабилеб пуялда, сур пуялдаса 40 сон ара мехаца, гьанчи кинабго жо бухун, 40 сон ара мехаца БетӀергьан Аллагьас базабулила цӀад, гьагъаб цӀохъахӀаб цӀад, нилъеца абулеб гӀадин, гӀертӀица тӀолеб гӀадилан балила гъоб, гьагъаб ракьалда тӀад борхулила гъоб тӀадеха, борхулила гъоб тӀаде 14 зирагӀалъ. 14 зирагӀи батила 7 метргӀанасеб жо борхалъи. ГьедагӀан жо зуде борхулеб, гьедагӀанги балила цӀадха. Цоги риваяталда, цоги гӀадамаца абулебго, гӀалимзабаца, гъура гъол хун ругел гӀадамал, гъол гӀадамазда тӀад, гӀадамал гъолъе тӀерхьунха, гӀадамазда тӀадги жеги 12 зирагӀалъ тӀаде букӀунила. Ай, гьебги 7 метргӀанасеб жоялъха. Гьебмехаца гьагъаб цӀадги бан хадусан гъоб хобони ругелги, хваралги, киналго вообще тӀагӀун ругелги, уже гъол хварал гӀадамалги жедер ракьаца нахъе хутӀун гьечӀелги, гьагъаб цӀад бара мехаца гӀурччинаб хер бижунеб гӀадилан, гъозул гъоб нахъе хутӀарал рачӀа гьуду. Чиясул гӀажбу занаб, жиб нахъе хутӀулеб, жиб гъоб ракьаги, цоги жоги тураниги, тӀагӀаниги жиб тӀагӀине тӀагӀунареб. Гьагъалдасан, гьагъалда гъорлъ, гьагъаб гӀурччин хер бижунеб гӀадилан гӀадамазул гьав лугби, черх бижине башвалила. Бижине башвалила гьаб камилаб къагӀидалъ бижун лъугӀинегӀан. Гьагъадилан рижунила цӀидасан чурхдул нахъе гӀажбу занабалдасан. Гьанчи гьебмехаца БетӀергьан Аллагьас абулила: «ЧӀаголъе, Исрафил, гьединго чӀаголъе, гӀарш баччун рукӀарал малаикзаби», – абулила Аллагьас. ЧӀаголъулила Аллагьасул изнулдалъун. Гьебмехаца Аллагьас гьабула амру Исрафилиде, босула гъосул сур, гьеб кӀалдиб лъола гъосул сур, хадуб абула, уже пузе хӀадурунха, кӀалдиб лъола сур, хадуб абула, ЖабрагӀилги МикаилгиГ чӀаголъе Аллагьас. ЧӀаголъула цӀидасан Аллагьасул изнулдалъун. Лъабабилеб суралъул хадуб бицинаха. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.